हाखतर गनांगै कोरोना भाइरास नि बागै लकडाउन खालायजाक माने जों जतन साइमन दिनै बाइखे 14 दिन सालची ब्रैङै दङ आ सालची ब्रैयाव जों नुगै मानखा हासे गनांगै टंकसं लुपुरक सामुं टाङै जानाय टंकसं नुखुंनि बररक टांयाखे माचाया बहाय बररक माइ माचायांनानि जेंखा नक नुखुंग दाल गरै आलु गरै पियास गरै एबा मैखोथों गरैङै लुपुरक दालाय जों जालक कमत चालायजाक abo simia samung matang yani bagai je aji sanai rok samung tangai aji sanai rok borok tabuk ra yago rang pusak kri ni bagai nukunga balai jeng jala sajak abo hajorana jeng nugui manka all Tripura NGOST boarding welfare trust borok ni bakhakri mia ni sal ni simino hasse ganangai dal bidal sub division na borok obo hai jeng jala kasajak sugya nukungni borok no chubasuk khlai tongmani norok nugui man khana yang ulkugo kabangma o amchaini lukurok no bagjagai tongo mairung ni rogi dal bidal manai khni rok tamo bagjak jeng borok ni mothani ojamarok bai kok sanani chaitok nai tiasini khorang ni bukhakte obono sanani kok klayo jeng tini mandai ni dal bidal amchayo phai sok baijak kok sanani chaitok kha jengjalo kasajak nok nukhungni takuktei bukhuk songbai eba obo haike subasuk khlainai ojamarok bai tiaba paithak tafujarti kok toma miani salo udaipurni khoroksa chakrajikni sago COVID-19 eba corona virus ni जे भाइरास अब पॉजिटिव रिपोर्ट फाइमानि यागुलो हासे गनांगै अलर्ट अंजाक हासे गनांगै ताबुक रेड अलर्ट रजाकमानि लगे लगे उदयपुरनो सिल खाइजाका सिल खाइजानानि बखाक थाङै दङ मान्दायाम जायो बसाजकनि नगो फाइ सक बाइजाक अब हाइ कक्टमाबो दाइ थाजगै दङ फेयाबो बुसुर दै कुबुइ जों आबनो बनरनो स्राय स्राय खाइनाय आं अजराबो मानखांगे कक्सनान जाइतकनाय अ मथानि सेक्रेटारि दाराबाय bobo hai kenor gobo wan somung na harai manka busuk family no target tong tini bom jayo busuk family no rajak nai tei tamo rajak mairung ni logi yangke sagolmo phadi busuk mairung ni logi tamo rajak tong acha sung to bo sini bises klaya all Tripura NGOST boarding welfare trust ni ngui sung salkisa sakang je sini hayungo jebebe corona virus ni ngui jebebe lockdown khaika hangkai bises klaya sini Tripura dofani sini Tripura sarok जे जोंजालो क्लाइ टंखा आबानि बागै सिनि बडिं वेलफेयार ट्रास्ट इंगै जों वानसुक लाइखा जे अमा हाइके बाहायके जानाय जों किसा सुबाना नांगौ सिनि बरक न हनै सालायै बिसेस क्राय सिनि त्रिपुरा हास्टेनि सिनि फुड सेक्रेटारि हाइके हेल्थ सेक्रेटारि बाय जों बबाय किसा कक सालायमानि यागुलो बसंनो साइसन रमानि बिसिंतै खलायै जों अबाहायखायै बसाका जे नरक बिसिंगो गोबां मासे मा नों याबते जों जालो क्लाइजाक न न किहा सुबा दिनि साका हंकाय जों आबाहाय खलायै जों वान सुगलायै जों आबाहायके साब डिभिजन वाइज सिनि बोर्डिं हाउस खाय तंनाय न सिनि अर तंनाय रक सिनि बदल तंनाय हायका सिनि बदल फायाको बरं नबो जों तिनि अ चेनेल बिसिंते आं कबकनाय नरक मान खांकाय सिनि बदल बाय जों करंजाय फनो नरक जे पार्टी खे सुबा दिनि जों कबगो चेनेल बिसिंते ताम हिंकाय सिनि बरक बिसेस खलायै जत आमचेनो जोंजालो क्लाइजाक आबो हायङै टंखा हंकाय जों ताबो बिसेस क्लाइ मिया जों सिमना मोहनपुर साब डिभिजन बिसिंति मिया जेंजाखा आरोबो गोबांमा आमचेनो जों बागलाइखा बिसेस क्लाइ माइरम मोखोथों आबो हायरकाय जों बागलाइखा तिनि हंकाय मान्दाय यो बिसेस क्लाइ जिरानिया साब डिभिजननि मान्दाय हारुं कलक आमचेयो जों अर कयेकटा पन्चायत नतयै जों ताबो आबो हायके जेंलाय दंगो हंकाय जों ताबो अजरावो हारुं कलक मान्दायनि हारुं कलक आमचयो आसिगर मजावो हंकाय जों बमा हाके हंकाय जों माइरम 7 केजि हाके जों बुनि बिसिंगो आलु थक सयाबिन आबर हाके जों दाल बिदाल खाय जों बरकनो बागै तंता फेमिलि वा हायखायै जों तो गोबां सुबाय मानिया हायफोनो सिने हामजाक मानि मारि जों आबनो ताबुक रिउइ तंता हाबा busuk family no ba busuk borlukurok no rajak थाङै दं दिन जों सिने जिरानिया साब डिभिजन जों आबाहायकिना जों आसुक लाइखा सिनि जिरानिया साब डिभिजननि बोर्डिं हाउस रंना तैलायै जों कमसे कम 800 फेमिलि न रुनानै हनै जों साइटक लाइजाक आबो जों ताबो रिउइ थाङै दङ जों बिसिबो नं थांमानो कमले लाख खाखायो जों गोबां बर' बदल बागमानि आबाहायनो जे टार्गेट खाय थांमानि कम मायातेबो बिसि मारो आबाहाय जों ताफन साइमेका जों ता 800 टार्गेट दङ सिनि जिरानिया साब डिभिजन ओंखाय बोसोकाय रिमानो आबो तावक साइमिया आबाहायता जों जुदि पारि खांगाय जों ते बोरि थांनाय सु आबाहायता ग्राउन्ड रिपोर्ट तामो लुगुरक बाय कक सालायनो रक रना थाङै रेवै दं माने यागुलो बर बाय ककले थाया थायनि सालायगोना माइरं मा माने यागुलो ताइ ताम जों जाल दं खुना हाय मा दं जों बिसेस खायै अबाहायके जों सार्भे खाखिया रनानि सकांनो गोबां मा आमचयो
sini borok bisnes kelai tabuk tui rok ni problem tui rok bo black problem ngi tongo tai kaisa hangkai mairum to tabuk rom de sing government no mano ration card ni bising tui bisnes ke APL to 5 kesi kelai mano do magana phono manka kinto a 5 kesi mas kaisa soli wi manja hangkai baksaba sawo sing to mairum simi to sai manja kinto rang puisa mukhating rok nango kinto kobangma borok sini bisingo rang krei tabuk amsoyo lab mane yagol sui sanabo aba haike kamla nanai krei kha nai malia hangkai abo haike rang puisa ni bo black jungjalo klajak saimiya thinango tamongno o lockdown ta asbai thak ya hangkai tebo sini bisingo black jungjalo klainai aboni bagai ang joto lukorokno je khaganang tai kesangkai yago tongnai rok abrong nang tebo ago goi phaye aba hake suba nani bagai ang borno koinai tala belai ke hambai darano norok khnai man khana je NGO mothani secretary bayang hain hai kok sanen jai toknai mothani president jek bobai thaithani kok salainai bini bisingtei saimane ni jai toknai tabuk je current update last Tripura sarokni condition bobo hai jaga bo madam nomno sungnani musungo miani siminrok jengkha ni khanao norok alka sub division tini haino haijraina sub division lukurok bai thaithani le nang kok salai kana khoroksa bri ngai ba khoroksa hamjak ngai nok nukhungo mairung eba norok je bakmani abano kari bobo hai jingjalok tongkhuna haste hapangni bukhakti sorkarni bukhakti bobo hai step rok busang rok na hanani nang norok ni NGOs ni bukhakti government no bobo hai ke nang koimong narak nai abge saiซึ่งกุยมงค่าซึ่งติประชาตอนนี้มาเสียงมาหนึ่งอย่างต้องค่าซึ่งตัวไปมันเนี่ยจะตอนนั้นซึ่งตัวสกัดงยาไปNGOสิก็ซึ่งมีเอาจะมหปุรสับดิวิชั่นอะไรมันเนี่ยปลาย500 กิ600อุปรองไว้ทางค่ะอาจากว่าไหนมันเนี่ยจะ local list ใครมันเนี่ยบิชิงก็ไต่บุมันนั่นนี่นังกาสุดตัวสมุริมันเลียเจซึ่งชิดเลยเจซึ่งใช้มันตั้ง list ใครซึ่งริค่ะก็ไต่บุมันขังก็ซึ่งไต่บุหันกูsini naro tamai rong ri makha bakha tongkhana chini yaksu gani bagi sumure oi manliya o je help khai tongmani rokhe norok ni particular contribution da government ni kuno phana suba surok madama sing government kuno suba so mane chini boarding house to sing je chole tongmani sing student thane jaman me sing government hoite to man mani hinbron ri na hinta sing man mane ongya haipone sing bakha tongoi chini je hostel jara salok tongnare jona ek bosta dui bosta haikla na khanglai sing je boarding house chalongnai rok na sing haika bakha tongoi ri man Taute kisah last paitak nono sungai ni musung mani kangke, jeng dalbidal Tripura kami rogo Tripura hati rogo tangi nukka, Tripura rok tau kono serius na hari ya social distance maintain kelaya, kaisa tai kaisa besak nang layo, exchange kelayo, mobile tang layo, handshake berlayo, oke aborok ni bagai Tripura bo hai awareness geri amcai ni lukurok no, tabu korop paijak je geri bosong ni geri nukung ni borok no bobo hai kok kesar mengcini Khorang ni bising dit. Sing asli borokno ono kisu no sai nai kha jotni distance ka basare hine borokno se yak rom ise basare nai nango tai kha sing ekdom simani obab kini bagai sing mahai ungi matong kota porjonto ciri ke porjonto sai se sing distance thik maya bora kisa patla babi tonga je omote kono ongla khne gabono sab kisu simani darate se ongna ni ke sing tabo mairong ris dokul pai nai na borona distance da basare ne amte hai problem ngai to khata sin ko bahai no tahna khai sini je group rok baheno kaisa pharanglai phane se onglai mala yang tong khamote haita bele problem phai to bele bele ke hambai no anarok srai khnai man khana mothani ojama jek bobai jengkok sanan jai tokkha haino hai khoroksa takuk bayang yang thanglai nai khoroksa takuk mothani no khoroksa ojama bobai kok salai nai tabuk jeng nugui man kha ningbo khumulung simi yang mandai amchai phai sok baijak khumulung amchai yo eba yang mandai gana gini amchai rogo o amchai nokari bobo hai jeng jalu korong ni bising achai mani nukha bobo hai nin thani kok toma tong borok bobo hai mairung ni da obab ko rang ni da obab ko berman ni da obab ko muikidung ni da obab ko na bazar ni je nangmani essential materials rok abrok mada man thok yan nin thani busu rok tei khobor tong kok toma ang thangte himti blake hambai sikang pulen sini Khorang no sini all Tripura NGO ST Boarding Welfare Trust ni samungan nara agu phaima bagai ang as a member abon sanamuchunga ang lukurong thangte himtile singo singkang ang saimane kun jaga mani man thoge mani rok damung kan ni khanao angka te kaisa angka samung man thogen bagai bongni daily income khaimane lama muthubjak thangka obo kokubui angka ang bo nijini personally samung kri phana kaisa kani no gana gini boror no je
kisa rang poisa kom ni borok no bongno kisa tini jora daily continue samung rima tong je samung nangje sudu je samung khari ma tong umti khaino ang joto borok no koinai je kisa misa chugnai rok jotono kisa misa samung khari ton baidi ka phaisa phaitini maicha dro jotono chuba chu khaibai di ka tai alka to ko samung kring man rang kring kai to borok mani painani rok maya angka mairum rok bo joto jaga maya no angka market o mairum bo damung thangani khnao busu kok bu semi ang to personal paine thaya ba tam ka amti ke khana gata haste hapang no norok particular norok ni contribution ba sabu ya phari tongo haste hapang no bo hai ke dabi tong nai norok ni bagai ya tong ko song je chukya lukurok jungjalo ka jak lukurok no haste hapang o jara wo tamo mani rekhanga tam bo hai ke suba ku rekhanga ke chakuk no ni won ani khamote ka sekang pulang ka mairum jaske panang na angka ration rok mairum thangi tong honi khnao angka tebo government abono tebo seriously na khangka immediately mairum rok rekhangka seng chajak nai angka lukurok bo o mai alka mani mai afana at least mai khopcha chadrop borok man khangka ang nijibo tong thangnai lukurobo tong thangnai angka je politician je desh no chaluk tongnai bongno bo blai ke khabai khubai tong thogai a je machanai rok phaisa machanai rok blai ke hambai rena abon bagano hambai re mane kaisa hamari je kuno religion imbote hindu christian muslim jespa nungte jotono ishoro suriwo ishoro tamne bage surima ba ishora ano kaham ke tontung ani kaham samung tung ne angka je borok ro sing khopcha mai sari riman khangka borok sini bage suri nai tai ani political career ani administration ani NGO hostel be samung khaitine ang tebo develop na ishone hamari no ang manna bage samung ma khainai belai ke hambai belai nangmani kok nor khnai man khana kri borok no suba mani nabo ishor ni samung nei sini dal bidal kok kathar abo hai bible thung gita thung dal bidal shastra rok suijak abo hai jeng nugui mano seimani rok phiaba nangkung mani kok ni goro se chini Tripura sarok tabuk bo seriously naharia hasebo corona virus phai sok paika positive report man kha mani yagulo sudu chini borok takhane serious jingya ang phano jeng tabuk media rok dal bidal amjayo thango agotla thango jibi thango hospital thango police ongni logi tongo ani sago jodi no corona virus infect ni phaikangka angoro kok sawi khoroksa borok no sorolei kalang thangkangke a khoroksa borok oro bebak tongnai rok no sorolei kalang thangmano aboni bagino belai risk chini borok tabuk phano serious na hariani bagai jeng kotor kaisa kirma singsa chini bagai ringi tongo jengno yak sani rei tongmani abo hai mangpli nugui man khang khoroksa sik bai kok sanai sakra jik song basa laijak sakra rok basa laijak tamni bagai hingkangke obo hai chugya jorawo kisa sik mairung manmani berma manmani moso manmani alu manmani abo rangsak bai baksa tamni bagai hingkangke rang tongi bo jeng nugui man kha phalnok khulogya hati khulogya baksa to samung matang yani bagai yago rang puisa kri obuk sangi tongi bo nogo mairung kri ngi tongi bo borok saya wino tui nungi thumani abo hai mangpili rok jeng kasai themen nugui man kha khoksa sakra jekang kok sanani sai toknai nangani kok da khana nana khunjo da khana bumung tamaya ande budini paraboro para biasa dah 13 din 14 din bodo to laikha a 13 14 din no bahike salai khan no mairok mase rok dang kha mairok da kring kha baksan dong ke baksan yam ting dong din no kone bahing kha o ayang mairok nana ni bagai sekangai thangka ang man khanga tai khoroksa khorokni bai kok sanai nang bai kok sana ki sakra jek baneng ayang sanai bobo sana nang yan khon nang bai kok sasine bumung type ni paraboro kisa an bumung ka aro te broma an param bumung ka robya sota bahike salai agi nok nukhung dogo sakri rok khlai company rok samung na khai na samung ta samung khai jauta mage tang lik samung khali jau tabuk lai thangnai je bondo 13 din 14 din laikha bobo haike kati laikha na ni kom thike no kosto mo sota em phaje mo kan parmang laikha ta ni kami rok obo hai nukhung to tong 14 din no mai masalia salta salning kha phatisa phati masalia nang mokal bai tang nukha ba khana kha nuko chin parani no ma mongla sa masaya masaya manang ya no tak pha phakya bo phai man kha bo tak obo haike nangmani jora no rok maganang mairung rok mekhitung rok dal bidal manai bahai ma tongka kaham karang no mane khushi nong kha man bising tei सरकार no bobo hai dabi rok tam nang no rok jora bo semua nangmani ba sanani bising tei bising nang kukta man khangka tai khorosik bai kok sanan sai toknai khoroksa sakra jek ini bumung tam nana birasa parake na ta sadar kami
Koidin lai khabot nang saidaman. Abo kai ang kono khajeta. 13 din 14 din bahike kati lai khanorok mairung rok to tong kre. Mairung roi sononi kari kisem sa tong jata. Mairung kri din rok da. Ungkha mairung kri ro. Sangbo. Nikola hanya kam ro khlai bati ro baisi bisu bo khlai ro aji laita. Tabuk tini magana mairung norok man khang kang ke mikhitung man ke berma man ke mosam man ke bahai ma tong to tong thok no. Tab satola jeng sali satam le katita. Mosam jora rogotei 15 din 20 din eba talsa boddo khlai kwang ke bahai ke mai masa lai nai wada wana. Wano ma khito sangai male ti male khasinga. Tak ti male wano. Norok khana kana jotono wana lai jago jara o tamni bagi hinga ke miani salo chini tripura hasteo bo notice ni joto hasteo nei mano virus manjakha positive ni koktuma phaika piaba tripura hasteo jotono hantong lai mani chini hasteo le manjakla tausak jara phai sok paya ko piaba miani salo ka he juda mangpili juda koktuma phai sok paika tripura hasteo le di phai sok paijak 18 Mars salo bo le di Guwahati ni phai dalbidal amsayo thangka udaipur ni dalbidal nok binta ku bukhung ni nok thangka obo haibo koktuma tongo jraina ni Asian colony amsayo basajang ni nok phai bo berai rok thangka nei bosak jara tik kubui sing tabu bo confirm aboni koktuma mania kho phiaba sing sai tok nai aboni bagai no sing tabuk chini amsayo phai sok paya chini hatiu phai sok paya chini kamiu phai sok paya hanei malia ngai mano chini bisingo bo khoroksani basago already virus habai tongkha phiaba habai tongi tong khang ke jeng aborok ni yakni bagai katiwi man jeng o virus ni yakni kholna ni bahike jeng sholaiyawi tongi man abo hairok no jeng dalbidal lukurok ni thangni awareness khlaiman thata kogrok singnai tongo salai tongo lukurok abo no tui saidaman man ya aborok bo jeng saimana ni saitogui tongo nukhna khoroksa bukhokjuk song borok mairung manai dalbidal manai khunai manai kisani jora obo hai chugiani jora phano kisa manai borok khatung lai no kifilai man nugiman khai ko nana bo bego obo hai satung tungmani jora bo mairung manai kifilka oro haino hai bo oro aluna phinnai thok bagjagai tongo soyabin bagjagai tongo darabai kisa kok salene yang saita phaidi bumung tai kamin kisa saimana an bumung ka subut debrma kan kamin ka gubun depara tamona mangkha bego kisa phunugla mairum mangkha alok mangkha dal thok mangkha soyabin mangkha mairum soy kichi motong oboni sei sigang gangke bahike salai nok khungo samungla tang company rogoda na sakri rok samung khalai chawang company ya kai o dogan mande dogan kisa khalai chang mukitung dogan kai aba bahanyo tabogrom ditam sane to jem te bajarang ning mane kai je paimani mal dogan mukitung mal paimani aba rang siti semia ahemang sini rang yago khoksa khongnoi jung puji khalai ব্যবসা khalai mane aba paisugui thangka tabuk ব্যবসা khalai meya tabuk sam khalai choli matong tabuk sorkar haste hapang sakham medek ni bakhakti to sajago kaisa bai kaisa haksal ke tonglai ji basakta nanglai di yak sudi hand sanitizer use khaidi mask thup di nei chini bisingo to mask painani rang grei sanitizer painani rang grei ke norok bobo haike o rugi ni katina ni bagi bobo hai ning noko khlai ang nogo ka de ko gam sarok ahinu phani rok ma tongta yam te rok kai choli ma tongta sanitizer rok pata pai mask pai me pai me mo hai dabi tongai sorkani thani सरकार थानी अब ताम बुक के दाबी खान ताम mana nang ताबुक दे जे करिसा बर रंग सुबाना काय बर चिनी रेगा बिलग बो खलाइजाक दङ रेगा बिलग बो माइया चिनी अनेक दिन बालबो दङ 13 दिन रेगा खलाइजाक दङ अब ताबुक बो जों माइयाखौ बेला बेला के हामबाय जों साइमानानि जायतका खरकसा गामिनि लुकुरक बाय आमजायनि लुकुरक बाय कक्सावै borokni jongjal tabuk bobo hai jagao kasajak mairung mamani yagulobo alu mamani yagulobo tai tamo mani khini bial tong khoborong thani aborokno jong ground to phayei borokni paithak je real mangpili norokno phongnani chaitok kha borokni bisingti saimanani chaitok kha phiaba jong obono mangpili kasai phaimani nukha tamo NGO sung thung tamo government ni bukhakting thung tamo particular lukurokno subana phainai rokni bukhakting thung je bak bujakmani thai rogo gobang kuk je amchai rogono gobang kuk thai rogono social distance maintain khlaijak mani abo hai mangpili jong nukliya oboni bagino chini khorangni bikhakte ang koinani musungo hasteu gobang machubachu khlainai NGOs non political organization particular chakri khainai rok eba noknukhungni bikhakte je ya pharnai rok
jisik mansak teng social distance maintain khainani abono chini naharmung abono chini dagimung abono chini soi kubui o virus ni bithi tangi jeng jotono saimano o corona virus ni bithi tawsajaratei kuno hakotoro kuno hasteo tawsajaratei ongkhoriyaku jeng o virus ni thangnani hingangke kaisano o virus manjagya tongnani abono chini emang abono chini naharmung abono sorkarni dagimung jeng obo haikeno o amchani yagulobo dalbidal amche thang soginai dalbidal mangpili dalbidal kamini norokno phunuknai mangpili tisanai probitei suruji dupini loge ang ronje chini khora Mar debrma nen parandung ke nang bahai ma tongkha o maganang mairung thok tei soyabin rok alu rok manai amoro phaya ke boma hai yung khamu gojago tonglai khama am saidama ke no phongra go boma hai ke chole ui tong mani ke tabo bas kango tai bo bari khang ke tang nai ke nang bas kango tai bo manau da muso ore ke ba manan muso ta Kolok